Jadi berangkat. Emang lu mau kemana? Mau ke Jembatan 5, Bang. Jembatan 5. Lu tahu Jembatan 5? Tahu, Bang, dari Jembatan 4. Iya. Gimana sih? Udah, Bang, bentar aja. Jalan-jalan. Ya udah, kita mau ke toko ya. Kita nggak lama-lama. Ya udah. Yuk, yuk. Ada nggak orang nyambut? Assalamualaikum. Wan. Waalaikumsalam. Wan. Apanya gimana? Kasih aja. Lah, kalau nyuruh betah pas sebentar, Wan. Letakkan aja. Gimana? Nah, ini baru bener ente. Ente ada bakal kasih duit. Wah, gitu. Kebetulan bini anda udah masak yang enak. Oh, jadi masak yang enak-enak. Ayo kita makan di Oh, jadi anda suruh makan di dalam. Ah, kalau itu mah beres, Wan. Ayo kan, kita makan dalam. Apalagi makan di bawah nabut. Di rumah ya? Nih kalau bukan ayah yang bersihin siapa lagi nih? Tuh. Iya, lagi bersih-bersih deh. Lihat aja kerja. Siapa yang ngedumel sih, Be? Tadi Babe dengar dari dalam. Enggak, Be. Ah, kerja tuh diiringi hati ikhlas semuanya. Ya, Iya, Be. begitu. Semua pekerjaan kalau diiringi sama ikhlas, insya Allah hasilnya bagus. Ya, apalagi lah Babe satu-satu. Kalau bukan ada ngapi ya bunda, siapa lah? Lu mau dibilangin iya deh, iya deh. Kalau ngeliat lu nih, gue nyak lu, Masa sih, Be? sampai bener. Cuman, itunya lain. Waktu kecil, aku Babe waktu kecil seorang manusia. Berbagai tahu, waktu itu yang ngasih pinjaman cuma Wan Album. Cuman lu tahu sendiri Wan Album. Pinjem sama dia, bunganya dia. Babe tahu tuh haram hukumnya. Bukan karena Babe terpaksa, Be. Ya Allah. Masalahnya Iya, makanya gue mau Waalaikumsalam. Masya Allah. Ayo. Ayo. Ya kemana ya sekarang kok? Ya Allah, ya Rabbi. Ya ya kemana kau sendirian? Iya, dong. Ya lu kenapa? Ngomong kencang lu. Yang meninggal, dong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, kenapa kejadian bisa begitu? Kenapa? Kenapa sampai dibunuh Nyawa? Kenapa? Siapa, Bang? Siapa? Astagfirullahaladzim, ya Allah. Yuk, lu tahu masih bayi udah tinggal babe lu. Sekarang juga tahu. Tahu lu pandang yuk. Lu pandang tahu. Ya Allah ya Rabbi. Ya ya susah. Susah banget. Susah banget nyancang ya. Lu tinggal mancang lu. Belum makan belum yuk. Ya Allah ya Rabbi. Ya Allah. Ayu, ponakan gue meninggal habis dibunuh gara-gara utang. Biadab banget tuh orang. Kare-kare ya. Ah. Oke, Bawa senang gua. Ayo, gue bawa lah. Semua gue bawa barang lah. Barang pesanan lah. Ah, sabar lah, sabar, sabar. Oh, biar keluarnya marah. Ah. Ah. Leha, leha. Ah, ah, ah. Ayo. Ayo, siapa? Ponakan gue. Kenanya baru meninggal. Yang di mana? Yang jembatan 5. Oh, iya. Alam, alam, gue di rumah gue keadaan. Oh, si Mela sendiri. Dia mau bawa, boleh kan? Kok, ini ponakan gue satu-satu ini kok. Terus yang sayang-sayangnya metik apalagi dapat musibah kok. Tapi kalau lu maksa, ya gue nanya dulu, lu mau yuk untuk batok? Mau? Mau datang? Tenang lu. Iya, Cang. Tapi kita kagak tega lepasin lu yuk. Kita kagak tega. Ayo. Ah, tenang ah. Pokok owe jangan ah. Gue urus dah. Wah, gue urus. Ah, Gue tahu lu sama gue teman dari kecil. Gue percaya lu. Tolong ini. Tolong lu didik ponakan gue yang bener. ah. Kacamata saya. Gue didik ya. Gue didik. Ada nggak? Karena lu orang yang gue percaya. Ada ya? Temen gue Pokoknya ane udah hasil. Cuman ane mau perintah lagi ente berdua. Ente berangkat. Tahu Kemana? Berangkat aja. Rawa buaya. Rawa buaya. Kareng, kareng. Pokoknya dari situ ente habisin semuanya. Ambilin surat-surat tanahnya. Pokoknya kalau dia sampai nggak bisa bayar, ente sikat. Ente ambil surat-suratnya. Itu mah beres, Wan. Kerjaan kita berdua kan begitu. Tenang aja. Kalau gitu, ayo kita berangkat. Berangkat, ane pulang. Hah? Ente berdua. Jadi aneh aja nih. Iya. Beres. Ya sekarang nggak keluar. Pulus lagi pulus. Lah, kan jalan jauh. Emang ane bang apa? Lah kan kalau buaya ke kareng. Kalau kita aja nih tadi. Ayo kalau gitu ente mana berangkat? Kalau gitu kan jadi. Ayo berangkat. Thank Pas banget lagi. Babe pakai dari pasar. Besok duit mau merek aku. Kan jadi luntur make upnya. Ada dia mau beli ya. Bubur jengkol, bubur pepaya. Punya punya Pak. Bubur mantu lupa. Roman, ya. Hari ini kita dapat harta lagi. Eh, no, lu mau kemana? Pulang. Hah? Mau bola? Rasa apa mau pergi? Eh, Aliando udah ketemu, kabur. Coba lu lihat. Hah? Sekarang begini. Lu mau hidup apa mau mati? Apaan sih, Bang? Lu mau hidup apa mau mati? Emang apa? Barang lu serahin kalau mau hidup. Kagak. Ambil! Nggak mau, Bang. Eh, pakai susah-susah lu. Hei! Wah, apaan lu? Berani sama perempuan doang. Siapa lu? Lu nggak perlu tahu gue siapa. Bener. Lu siapa? Lu nggak perlu tahu gue siapa. Kalau lu berani jangan sama perempuan. Biar kalau lu mati ada nesannya. Tulis nama lu. Gue nggak takut mati, gue takut sama Allah. Lu takut sama Allah? Iya. Ah, gimana ini urusannya? Eh, lu balikin barang-barangnya. Waduh, Min. Anak muda. Apa? Mending lu balik daripada nyawa lu hilang sekarang. Kan gua kata, gua kagak takut mati. Kayaknya bantuan aku cincin pakai baju gak pernah ganti. Lu kalau ngomong dengan lu dan kucing, palu gua copot buat makanan kucing. Apa? Hah? Lu mau gimana? Kalau minggir, Lah gua kagak mau minggir. udah enak. Hei! Ada lagi. Ane kita berangkat ke rumah Haji Sobri. Ayo kita mana berangkat? Oh, Haji Sobri yang di jembatan lima. Ayo berangkat. Kita waktunya kita mesti bayar mana? Oh, dia utang ente. Beres. Ayo berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salah. Kok? Siapa ya? Kok? Ada siapa ya? Gak tahu gue bentar. Siapa? Ayo. Siapa? Ayo kok. Ayu, ya Allah, Be. Apa Be, itu? Ayu, Be. Lu karena saya lu yuk. Ayo, Kang. Allahu Akbar. Badan lu makin gede aja. Kabar lu sehat? Alhamdulillah sehat. Bapak Atong gimana kabarnya? Bapak Atong baik aja. Allahu Akbar. Ini kasih Allah. Ngomong-ngomong ada titipan, Cang, dari Bapak Atong. Masih inget aja Atong nih gue. Yuk, sini yuk, gue demen banget ngeliat lu udah begini. Terus lu mau minum apa lu? Ayo mau minum, Cang. Udah makan belum lu? Udah, Cang. Ayo mau istirahat, Cang. Ayo istirahat aja deh. Ayo. Kita ke dalam. Ya Allah, yuk, kemana? Cang. Mana bang? Masih jauh lah. Lagi. Ayo. Oh Bre. Sampai ngomong, Be. Oh Bre. Keluar ente. Assalamualaikum. Aneh nggak pakai assalamualaikum aja. Ente berani udah utang. Wan, kan Ayu udah bayar bunganya, Wan. Aneh nggak perlu bunga. Bayar yang penting sekali mama. Punya belum ada kau buat sekarang, Wan. Aneh datang kemari bukan nggak punya, aneh mau lagi. Kan kalau nggak ada mau kasih apa, Wan? Kamu ente yang janji. Lah kan bunganya aja bayarin terus. Buh. Pokoknya aneh nggak Wan, ngerti. Wan. Ente pakai dia. Tenang aja urusan kita mana lu kan duduk-duduk aja yuk. Ayo liatin. Jadi, ente janji tanggal berapa? Bentar, Bang Jepeng. Emang saya punya utang, kan bunganya saya bayarin terus. Masa saya harus Ya, nitip surat uang tanah? ini aja ente belum bayar. Gimana Ya, jadi? saya minta tempo aja, Wan. Tempo-tempo gimana? Kacok-kacok emak dulu. Ente teker aja. Ente teker aja susah amat sih. Kalau buat teker nih, kayaknya saya nggak bisa deh, Wan. Entar dulu, jangan pegang-pegang aja. Ente tekan. Nah, susah amat sih. Udah tekan. Tekan sini. Nah, susah amat nih. Tekan sini. Jangan, Bang. Ah, lu diam. Urusan nih. Hah? Tekan sini. Hei. Mana ini? Hah, sulit kali. Yuk, ini urusan Cang lu, yuk. Biarin. Encang yang punya salah. Encang yang punya utang mau orang kabur. Cang, Cang. Ini urusan Ayo, Cang. Hei, siapa lu? Lu kagak salah lagi lu. Yuk. Siapa? Lu nggak perlu tahu gue siapa ya? Hah? Apa Lu yang ngebunuh mak gue. Mak lu siapa? Oh, salah yang ngebunuh. Oh, lu yang anak bocah kemarin. Kalau gua tahu masih hidup, gua pites lu kemarin. Enak aja. Lu minggir. Lah, gua nggak mau minggir. Ada yang urusannya sama gue. Enak aja mengarah urusan. Ini urusannya Nanti mati. dah. Haji mesti tekan. Yuk, lu nggak ikut campur, yuk. Cang, Cang. Ini urusan Ayo jadi, Cang. Lu apa? Lah, lu apa?